Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boi pa morahok kita di na mangarade hita di jamita na nang sipatol hasota di partangyangan songoni nang di parmingguon siganu minggu. Di partikianon nang patol hason nami tu hita pikiran nami anggiat boi mangurupi hita pa morahok kita ima taringot tu jamita partangyangan Nagabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 turpukta ima sian Lukas bindu 10 walu ayat sada sahat ro di ayat walu. Amanginang posma rohamu nunga takas hujaha turpuhon jala husor hami sahat ro di sadarion jala oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Molo tajaha Evangelium Lukas taida do sainang hatop do barita nauli sahat tu ujung ni portibion tu torop jolma di luar ni halak Jahudi terlumowi naso manada anak ni jolmai dope ima Tuhan Yesus Kristus alani maciargado partikian sadarion taida misalna di parjupangan ni Yesus do si Sakeus sadarion nang bongo tau tu jabum songonima nian sadarion ikon nang hatop barita nauli tolhas tu ujung ni portibion sahat tu torop jolma alai tukpe nang hatop jala ikon hatop sahat barita nauli tong do takas di parrohahon si Lukas songon panurat ni Evangelium Lukason detail na boi rupani macairikot si parrohahonon di nalaho manjalo barita nauli takolan sahat buti baritai alai ikon tong do bagas molo tabereng sian kacamata penginjilan dan holan rupani terjangkau banyak tetapi tidak memiliki pemahaman yang dalam. Misalnya di metode ni penginjilan, metode menjala mai lai ikut do metode menjala pe kodang dapot ale ikut tong do na berkualitas. Kotong do takas panandayon ni nasida di anak ni jolmai ikut takas do panandayon nasida di Yesus Kristus di debata alani do benda di patolhas di turpuk taon taringot tu panandayon na bagas taringot tu debata di turpuk taon macayargaro usaha manang pabahenan ni perempuan na manapoton panguhumi rupani najugul mangido macayargado usahana jala songon sarga barado itu hita asa toktong jugul martangiyang jugul mangido tu debata jala dilehon panguhumido muse hobartu nani halomohon ni rohani parupuani na mandok tu hita muse dilehot debatado nasa natapangido natajugulhon di bagasat tangiyang hombar tu lomo ni rohana laisa da poin no marga di turpuk tahun ima perbandingan ni panguhumi dohot debata pola digobarhon rupani marhite perumpamaan na pinatolhas itu atta Yesus Kristus dison ise do debata maradopon saluhut nasa na tinopana. Jadi ingin memperkenalkan patadahon holong niroha nama cebalga sian debata. Asa lambagas ditadda akan amanjalo barita nauli isedo debata di bagasan holongna. Argado hita diadopan ni debata. Argado pangidwata diadopan ni debata. Tusido huidahami ditogihon turpuhok kita. Argado hita diadopan ni debata. Argado nang akka pangidwata diadopan ni debata. Jala lehonon na de hombar tulomo ni rohana. Alay mangihutusi ditogihod do
asa porsea hita di ibana. Mulu mangido hita porsea hita di ibana. Mangido di bagasan ha porseaon. Di mangido di bagasan panandayon na sitong. Ala di kalimat terakhir di ayat 8. Alai tagamon jupang anak ni Jolmaima ha porseaon di tanoon di haroronai. Jadi Oma si ulahonotta akan porsea. Ahamai ima manoktong hot di haporsean. Unang talu. Jangan kalah pada waktu. Jangan kalah pada apapun. Unang marnaloja. Toktong marsihohot. Toktong benget. Ahape namasa. Di bagasa sada pakirimon na mangulu. Tangihonon ni debata. Jala lehonon ni debantado. Na hombartulomo ni rohana. Na pangoluhok kita. Ibana macai sumurung do sian saluhut. Tapadongu tuende ta ise do ale-aleta. Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Jadi marhition mulo dibain topik ni minggu nunga tekas huida bohi ni debata ima bohi nagok holong ni roha. Bohi na mga tusi nasa sahit nasa arsak nadong dihita nasa tinopana nasa na porsea tu ibana. Ala ni ido ala na mga tusi do ibana jala ala na marholong ni roha do ibana umben na di basa-basahot tu hita Jesus Kristus si palua. Antong nunga malua hita sa luhut na marhite naong porsea hita manoktong ma porsea di godang hamaulon manoktong martangiang benget jugul toktong pasahatol diri tu debata ramotan na dohita jala pos marohata dinaong sahat haluaw ni tu hita di bagasan Jesus Kristus pargoguan na dohita asa toktong malua sahat ro di saliling-liling na atong songon dalan makamoletehon haluaw ni burju mahita benget mahita mangulu di bagasan lomo ni rohana ala nunga takas taida bohi ni debata di bagasan Jesus Kristus na burju manarihon na takas manangihon pangiduata na burju mangalehon lobi sian pambahenan ni panguhum nagiduki tu parpuani lobi siani pambahenan ni debata tu hita ala argado hita na porsea di adopanna. Ima huidahami manginang anggiat bui mangurupi hita.